Boma la Malawi lalengeza kudzera ku Unduna wa Ofalitsa Nkhani kuti ripoti la kafukufuku wa ngozi ya ndege imene inatenga miyoyo ya Vice President Dr. Klaus Chilima komanso Amalawi ena 8 likhala ndithu likutulutsidwa pa tsamba la internet la bungwe la zofufuza ngozi za ndege la ku Germany la German Federal Bureau of Aircraft Accident Investigation kapena kuti BFU pa lachisanu 30 August 2024. Ripoti limeneli alengeza kuti lituluka pa website yawo ya www.bfu-web.de tibwerezenso www.bfu-web.de. Ripoti limeneli akunkuyo ndithu amene ndi nduna yathu Ofalitsa Nkhani komanso amene amakhulira boma atsimikizira kuti ayi likhale likutuluka tsiku limene lachisanu pa 30 August 2024. Nde zikamatuluka ripoti limeneli tikupatsirani ma update pano pa Nyasa Voice Post. Madakali pano ripoti limene ndithu atituluka Friday pa 30 August 2024 pa website ya www.bfu-web.de.